Gani watuko ya chaka kurasi kaunti ya Nyamira asingo kumanyibuna abamenye ebe kinyoro kya Nyambalia mebunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira nigo bamusokire bene umusubati Mary Nyekerari Omigiro elyokuligiye kirugo ky'obutenene libwa basubati imeye kaunti yo bakwana sumu basolero asinka yabo nigo abamenye abo batebire bachikumosira mono abo ase bamusibolire eliyo agende etaro ya isiko na ukwanira abantu kaukwana nigitaseni gensoko Nyekerari nigatebire nachi gokorera abantu be county Nyamira emirimo abo asasegetire ekekoli kekeli kibuna bakichikura asobonge elyokonekia obuguma obuya litko lya angyo mulikito Vincent Monda nerogotegolera mesa ya mangana maya Neri tangani kegema asaba menyi kuru kenyoro Nyambalia omuchoma gombo ebunge ya Kitutu Masaba imeye kaunti Nyamira bakolera omuyega bwa masabo nabo igokoma amagoro elinda soke elyokuligiye chikura ase kirugo kyobo wakirishi bwa basubati ase kaunti eyo Mary Nyekerari Omigiro nare no mogoko lero litkolia lero lilia maana sana sende gekogera na chanka acha kongo sesenia na gonsibora ngende isikonchi kubori chikura na batebirie gangene ne yogotena sekerugo kya women rep Nyamira baitabire bangero gosene bansabeire esengenjo nacholie kwende nekerugo pateli ya Jubilee no bago support ogochoro kukwana and they are happy with it. Asoma yegoyo obwateranitie family yabo abanyakenyoro abalise be kanisa nabo igabageni kuro chinkongo ao nigo batebire bamwitabire nande bamusiboire agendera nsende bono Mary twatutaye tugotome intuto tegere ground isika wende isikaria oboli buya ekero ikotore gendo kienge otokerentera oyo nainde asobo maene irioko chigotobora otogo jatwara ari mwanya mwaya twamataitorangiri muswa igokora gendo kienge ochicha mwanjera nire mwensi na tigameria enda torentera gendo eke kamwana kakana ngakimoroje padra ni dombe ya mano kero to some ku Samueli dautiga kali kuri kuga kali kuri singondi dautiga ngo mwana mokesana ayesena na mokoti bagacha bali kiemi handa wanetu ande bakora kana bia na saka kana abutingole tiki mtutu wagoki mtu anyakora gintu munekisita mtu anyakosoki muganda twaetire no yumitere muna tutene inega omuganda twaetire mtu twagwetirio manyinde bana yenge tutokorigine chibuti toeto tukono mogaso ande nturkorara abantu baito basokire chikura cyabura asengenjo ya maki orobereta ari ko siringi 5 wati kumwana umira ya tuchieroku nabo bare gukwana abuna bagaka baito bare gukwana bayigaga bono ga inkamo komoko bakomwesi ayo baba tuwakoiro boboko abalisi abo nigo bamubekera magoko ya masabo elyo mu amasesenyo asago tachabanya kogororoka sai tata machani ndiye mana senja ya tata bwimiganda twabekirira magoko bono na into buna balisi abo twabekira magoko ase omutu ayo monene tata Nyasaye ibe kworokia no monene no oramo na itwe nande no murae mwana tu amuri rochisiko ekara osaka kobichikura yeso tangane bosibwaye yeso bamoigwe igo twabekira amarwa itwense twagosokire na goko banene togendera kumusabirania akerago etaka ukwana enkwane yenywere asa abantu babo bonse twasebe siguru chao no byabwa no mwana sekesto motorito ayo kagendrete Nyekerari nigatebire egetekyo ngo kirari sukase chinkongo nyechie county Nyamira. It's a time to press the reset button for Nyamira nse watebeke gusi okuigeka okuye kwa Nyamira ngochande getingo saba monge chikura nyare ko swali Nyamira nyare gokora okuigeka okuye bintu nebinge natebire nda change empowerment nero yabire youth empowerment ne yabangina nero yabire gento kianeke nemono na inclusivity sabana bali bayito toibolete babwato bokongwa wao abonse nto bashugulikere kuchimutingo tebia ba youth banyari kubwata chikura batabwa chikura ndo kunyara guchenje narrative erese Kenya bono iga abanyakenyora abo nigo basegetanire gochikwegerero yobo nare tonyoro ndo kuna kobeka chikwende nyomba iganga nyarebe bachire uinero kubahoni naende nyenkongo kuboni kani
nje buna bono tokong'oni unyare ngogokani ng'a chinsa chia usariki Inche Vincent Monda na kwariganiria ya Imeyen Soko TV.